T'as le mot de passe pour rentrer. Si t'as pas le mot de passe, tu rentres pas. Je m'en fous que t'ailles le dire à ta mère en fait. C'est moi le boss des jeux ici. Excuse-moi, tu peux te pousser? Je vais descendre. Ta mère est le balbeur à 200 km/h sur le dos d'un aviateur en fait. Maison. Non, c'est pas là-bas la maison, on a dit que c'était la structure. La maison, j'en ai rien à foutre, je suis pas loup. Jordan, ça va? Bien fait, espèce de...